Axir yeffi-d udeddi, m'ur d-iffi ad yeṭṭerḍeq. Axir imi d-nemserwi meqqar ad iban nefreq. Ur cligeɣ di ccḥani, ur cligeɣ di kulci wi ḍelmen wi sɛan lḥeqq. Ur d-iyi-d-qqaret acimi, amek akken akk, amek akkenni, ẓriɣ kan akka i d as-ilaq. Ad rreɣ leɛqel di lḥila ma tugim leɛqel. Ad twalim tidderwect-iw, timuhbelt-iw d nniya, ma deg-wen tewḥel. Ad geɣ abrid i tḥerci-w, tiṭ ur d-ṣubbuyeɣ ara, ad tt-ǧǧeɣ ad tmuqel, ad teẓrem amek i tga tmuɣli-w. S wawal win ay jerḥeɣ iẓra, akken ad iyi-isel, di lmus chud ay iles-iw, a tidderwect-iw. D aṭṭan i yekksen leḥya, aṭṭan d i-yuɣen, d aṭṭan i kerhen aɣummu. Zik d zik, tura d tura, aṭas i ibeddlen. Nɣint-as d ddeɛwessu, d acu ay d lewqama? D acu akka i ixesren? Ma terẓa-d tidet asalu, ad tt-fruɣ yid-m a tuffra. Kullec ad yettwafren, ata lemra ta udem-iw, a tidderwect-iw. Awal-iw d taṛemmant ad sferkikteɣ, ad tleqḍem deg iɛeqqayen. Taluft ad tt-geɣ d tadyant, ad tt-lmeɣ ad tt-jebdeɣ, ad d-tekk akk igawawen. Taɣennant a bu tɣennant, akka akka akken-nneɣ, s nneqm iḍudan s allen, win d-innan zzant rɣant dinna ad as-rreɣ, ad t-yehmej uqejjun-iw, a tidderwect-iw. Yal tama ad rbuɣ ṭṭbel, tiqwict ad tenjer, ad seḥneɣ ad yeṭṭenṭen. Tinna ad s-beddleɣ ccɣel i yebɣun iṣar, ad tt-rreɣ akk d ayen nniḍen. Yekfa uḥiwet d uḥellel, ifuk uqeṣṣer, d wayen akk ɣ-isdiwkulen. Ifuk seksu d uniwel, semmum d qqer, ay aqlal d ubuḥcic-iw, a tidderwect-iw. Iseɣ-iw ay anda yewweḍ atan lɛar-iw, ay xesreɣ deg way xesreɣ, anda rqiqet ad teqqermeḍ, a tawaɣit-iw, ur yeqqim deg-m axiḍeɣ, tiqit ma tt-id-tesqudreḍ, idammen ay udem-iw, ffɣen-k seg ugejdur wteɣ, twehmeḍ, tcukkeḍ tumneḍ, iriw ay ixef-iw, a tasa-w tugareḍ ul-iw, a tidderwect-iw.